Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Itay pa'y adi kay matagtagari nanang. Apay ka day? Mabalin ka day nga awagam ni Manong mo Joel, sa anak ko. Ay nawaw, apay manan ni Manong Joel nanang. Ibagam agpasyar da mo dito ibalay. Nabayag mo nga minan idinaudi ang nagpasyar da dito. Wen tabisi damot nga rod iti trabaho da nanang. Kanayon latan abisi da. Ni nanang met. Basta, awagam ni Manong Mau. Ibaga masarong karanak dito'y balay. Alawanan, awagak inton madamdama. Apay nga inton madamdama apay laang. Mabalin mo't nga itan. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, Joel, lakay? Ni Lisa, bakit? Apay ka no? Anya tinyawag ti kabsat mo? Agpasyar tayo ka no, ibalay da. Day talaga yan. Kailiw na kasiguro ni nanang. Kano pa'y ngamin idinaudi ang nagpasyar tayo ijay. Bisyak mo nga ron. No, dati free time ko, agi nalaki diya. Unay kan. Ikam kumamot iti oras ti inam, ah? Mawatan mo siguro ni nana. Amo na bisyak nga anak na. Itata si bibiyag pa'y ti inam. Kumusta ang kumamot alakay? Nagasat kalat tata si bibiyag pa'y ti inam. Sana kas kanyak. Ubingak pa'y laang kat naulila akon. Ay nawa, di tan pagsaritaan ti may papaniti day tabanak. At danto ano mawaya anak. Ang mga day tapay ti pagapaan ta. Teko nam kanya kat inawagam ti kabsat maulisa. Katwan mat nanang. Apay nga ron nga awan na makita. Amangan nubisi day jay. Ay unay mo't ti kasta. Busy la akan ayon naun. Ay nawaw, anya ngay nga rod ti maaramidan tayo. Sipod pa'y katkasjayan ni Manong. Iti saan ngagbayag, isublikton ti bulod ko abiyag. Ay na, di kay man agsasaw iti kasta, nanang. Kat, day tamot ti puno alakaw. Ala, bayan nyo, kasaritak tumanan ni Manong inton bigat. Mapanak agpalingke, iso adu magasak to, iji ayanda, tapno makasaritak matlaangan iti personal. Unak lakit din o, sino ti bagbaga ni manang mo abisitak. Sika magam Lisa, anyan gagaram. Kasangay ni nanang inton umayalawas, Manong. Kahit Plano ko maasorpresaan. Mangtad ka iti oray 10,000, Manong. ay nawa, dakil mo't unay tadaw-dawata mo. Wan ta sorpresaan tangarod ni nanang. Ano anya tada, iso ko mati anusan tayo. Manula ang mat nga iti magatang ti 1,000 ita apanawan. Planok pa iti agpaaramid iti cake na. Kan agorderak iti makan tapno saanan amasapol nga agluto tayo, Manong. Mabalin mo't nga agluto tayo iti native amanok. Makatipid tayo pa eh. Ay saan amabalin, Manong? Ti kayat ko kat bongga ti birthday ni nanang. Anya? Iso nga isagana mo ti 10,000 tapno addamot gastusan tayo. Aywan gayam, sarungkaran nyo mat ani nanang, nang runa inton birthday na, da kayo tisang kabirok na. Anya din nangagkulang kay? Mangtad ka iti 10,000 kin ni Lisa? Uy, kaila bakit? Ay nawaw, pangusaran na kano iti kwarta. Sorpresahan mi kano ni nanang. Ni, dakkel unay iti 10,000 lakay. Dahil ang aruti bagbakaking ko na. Kasano nga rod daytan? Diyak ka mo, tikabsat ko. Lumaminsan ka. Ipilit na tikayat na. Makisarita ka manan. Tauray simple lang ang birthday party. Tinapatagkat kompleto kayo. Wan, ano man lugaw. No ipilit na nga tikayat na. Makisarita ka itinasaya at maawatan namat siguro ti kasasaad tayo. Paras ko
Talagang agapa kami no, ipilin natin kahit na. Feeling boss mo dito, kapsat ko. Ay, makapabanugmat. Apay nga itakala ang anagaway sa anak ko. Ti kunam kanya ket agpalingki kalaang. Di magasak iti ayanda manong Joel, nanang. Ay kat, anya nga iti kunana. Kaano ngay nga agpasyerda dito'y balay. Ay, dahi ti jak amo, nanang. Ay nawaw. Apay matakas ta. Ay na, bayan nyo, nanang. Di kay gumurgura. Pagbabawian danto, dagita a desisyon da. No asidagla kumati ayanda. Siya kung ti mapanichay. Ay na, orayan nyo nga isuda ti umay dito'y nanang. Umay tumatla ang dagijay, numailiw da kada kayo. Agkapi-kapay lang, Lisa kanakan. Ay na, agyamanak, Uncle Guryo. Anyang kami ng tigagaram. Kasangay ni nanang inton Sabado, Uncle. Ha? Ay, wingag paisaw. Birth month ni Manang Victoria ita. Anyang iti plano yaw. Sorpresaan mi ni nanang, Uncle. Umay kayon to, Adutin nyo kat kinative amanok ko. Ang mga nukasapulan yaw. Ay, pansit lang ti mailuto, Uncle. Jay daduma, nagurderak. I-deliver danto ije bala inton Sabado. Ay, nawaw. Gastos sama ti gasta. Gastos talaga. Ngam di bali, taad damot ni Manong Joel. Paggudwaan mi ati gastos. Di yung kaya't naglutaw. Makatipid tayo ang nagluto kayaw. Ay na, saanan, Uncle? Isupay kit di apakabanlugan. Kas nakunak itayan. Pansit laang ti iluto mi. Jay daduma kat i-order mi latan. Da kayo Nganya ti desisyon nyo magkabsat. Isaw ti masurog. Hello, Manong Joel. Nakaawag ka ba? Anyat masapol mo. Ay nawaw. Jay 10,000 ngay a contribution mo. 5,000 lang di maitid ko. Ay nawaw. 5,000 lang? Ay unay kan, Manong. 10,000 matiin bagakin ka. Anya nga ro ti maaramidak mo rita lang. Ti ka ba ilan ming 800? Ay nawaw. Agraman inam imutampay. Anya a klase ka nga anak. Ay nawaw, mabalin mo't ngamin nga oras simple lang. Ti birthday na. Maminsan lang iti makatawan nga ag-birthday ni nanang. Di mo lang arudan makumusta. Imutampay. Ay unay kan, Manong Joel. Amo mo ti ka sa sahad, me. Saan kami abak nang? Mawatan mo't siguro ni nanang layta. Agbain ka mat, Manong. Ay nawaw, kunam atawan pa'y pamilyam. Di mo lang arudan maasikaso kan mabisita ni nanang dito'y balay. Imutampay laang manan. Ha! Pagbabawyam to dayta kunak tumat, Manong. Agkalma ka lang ang Joel lakay. Makapaasar mo't ngamin dahi dya kapsat ko. Insan kon iti Gcash na ti 5,000 na daw dawatan na. Kurang ka no iti 5,000, bakit? Ay nawaw, nakisarita ka kumaan na saya at kankwana Ipili naman nga ro ti kaya na. Mabalin mat ngamin nga agluto tayo, tapno saanan ang masapul nga aggastos tayo iti dakkel. Bungga nga ro ka no ti kaya na. Sigurado anak orderin dahi dya. Anya? Nagadupay ka di nga ipagpagana. Imutak ka no ni nanang. Kadyak lang nga ro din mabisita di balay. Saan mat akin na imot ti kas jacket? Diyak ka mo iti dahi dya kabsat ko. Di na namaan agpakita pa'y iti kasangay ni nanang. Diyak mo't makita ti kabsat mo, Lisa, anak ko. Uray ti ipag mo, awan mo't. Ay na, no di da umay, di saan laang. Anya kumangay. Ay, nawaw. Itanyaga po adida umay kat birthday kita. Sa balimat ngamin ti ugali day di Manong Joel, nanang. Apay ka di aya. Ay na, ditan pagsaritaan ti may papan iti day taabanag, nanang. Jak kayat amadadaal ti espesyal nga aldaw yo. Ay, nagregatan ti kastraw. Saan tayo matan na makumplito? Di yun panunutan ti may papan iti day taabanag, nanang. Ag-enjoy kayo kit di. Kakaiso na nga may dagiti ko kumariyo. Diyak ba't makita ti kabsat mo, Lisa kanakan? Ay na, saanan nga umay day jay, Uncle Guryo? Ay nawaw, espesyal nga daw ti inayaw ng di day may. Ita niya gabaw. Ay na, na-pride Hindi Imutan nakit din ni nanang. Mabusurak launay kenkwana.
Awan lang nga rodan oras na amang bisita ka ni Nanang. Di na pa'y maitad ti contribution na para iti birthday ni Nanang. Mga luwawan mo ti kwartada. Ay na, itala ang adumawatak iti kwarta kinkwa na, Uncle. Narigat ngamin tagsapul iti kwarta itapanaweng. Nubay kasta, may dalat na kumaa. Day takot nga rod, Uncle. Nukas day matlang ti ipakpakita da. Uray di dan umay. Sana kasta akanakan. Numang nagdinanang nyo day ta. Maladingitan mo na. Maday! Oy, lakay, anyat orasan? Sa anak nga ron amapan bakit? Apa yung ipilit mo ya? Ang mga nusap-sapulan na kanina ng ichay. No imbaga ka sa anak amapan, di yun ipilit. Ay nalakay, saan kumamot akastaa? Ang mga noan niya pa iti maramidak iti dadya alisan, lumakita kisay. Espesyal nga aldaw ni nanang yu ita. Mayat kumaano kumpleto kayo. Nakapagdesisyon ako. Sa anak amapan. Ano kayat mo? Di oras sigang tagpakita dyan. Ay nawaw. Mga Nanang. Nanang, mangmangagyo ka dito ibagbaga? Masaduta ka mga nanakaw. Ay nawaw, itian niya aga po adi kay mangan ngay. Tada ka di sakit tinakam tikabsat mo kanya, Lisa. Ha? Ni, apay akas tamot ti ibagbagayo, Nanang. Una, tanabayagan asaan ang nagpakpakita kanya. Saan pa'y nga imay idi birthday? Ay, kuwa, Nanang. Saan nagsamot na nakailiw ni Joel? Ay na, saan ada kayo ti ayan ti parikot, Nanang? Dayjay a Joel ti parikot. Dapat patagpayan ti trabaho na. Ngamsyak nga inayaw. Ay na, di kay agsangit, Nanang. Ay, nagsakit unay tirik na. Lisa, nakaw. Nagsakit. Awan ka di ti aramidan nyo ita, Uncle Goryo? Awan mo't kiday ka na kan. Apay kuma. Ay kwa, mabalin asarong karan nyo mat ni Nanang? Ha? Apay, hindi tinapasama kita inayaw. Ay, sang kadamag na nga rod ni Manong Joel, Uncle. Agsangit pa yan no daduma. Ay, kitawagam an ni Manong Mau. Ibagam ta sa rungkaran dati inayaw. Ay na, amangan no aga pa kami laang, Uncle. Nood dati parikot yung agkabsat. Agpinakawan kay kuma. Kinumabaling ka di yung iraman ti inayaw. No kasano ngamin ka... Pada kayo ka nagbitaw. Nagadugang ibagbagam. Di mo ipilit nga gastos kayo iti dakil para iti birthday ti inayaw. Di mo Joel, di namit ko na sa rungkaran ti inayaw. Papada kayo lang na nagkurangan na. Hello, Manong Joel. Busy ka di ita? Apay panay. Anya timbaga? Kailiw na kan ni Nanang, Manong. Anya kumita. Amok nga adda saan taan nagkinaawatan. Nupay kasta? Saan ko mga agbalin arason day ta tapno di mo umay pasyaran ti inata? Di off ko inton sa bato. Kat, makaumay kayo nga rod inton Sabado? Makitan tuman. Ay na, pangaasim kumamot Manong. Umay mo matpasyaran ni Nanang, tanay, kailiw na kan. Anya tigagara yung Uncle Goryo? Kahit kalaing akaistorya, Joel. May papanitan niya, Uncle. At damit gayap ti di yung nagtindaawatan ti kabsat mo. At Uncle, saan mo't kami na makawawat no daduma? Nupay kasta, bisitahin lakta kumati inayaw. No at dati di yung nagtindaawatan ngagkabsat. Di yung iraman ti inayaw. Kinagpinakawan kay ki di kuma. Ha? Naragragsak ti biyag, no awan ti sakit tinakam, ti kaunggan tayo kanakan. Pagsalitaan nyo ana sa ti parikot yaw, iti kasta, kat masulba na dagos. Narigat ka sarsarita da dya, babayang Uncle. Nakasarita kung ti kabsat mo kanakan. Basita ba naglaing dayta? Nalaka masolusyonan, iso adi yung kuman padakilin pa'y, okay? Pasarabok para kada kayo, Nanang. Ay, agyaman aklauna ay Joel anakaw. Agyaman akta sinarungkaran nakmatlaangan. Pasensya kayo, no saan kami nga imay, idi kasangayaw. Nanang, pilito dapi di gayam. No apay nga men, adi kay imay. Inururay kayo iti daydingal daw.
Ang talagang ngamin ti parikot may nanang. Bala, bay amon, nalpasan day jay. Tinapatag ita kat nagpasyar kamot lang nga nakaw. Hindi kailang asawam nga ay. Ando ti trabaho na ito nanang. Umayto ka no intun day off na. Sigurado day ta. Uwin, manibo dita. Linawasin na sa rungkaran kayo, tapno di umot ko na. Ay, wala. Kaya't ko launay day ta, Joel, anakaw. Kaya't ko launay. Mayat ti isam ni nanang, kabayatan ti panagsarsari tayo itay manong. Nadlaw ko matlang dito ating ko. Ay kat umay kayon tumanan agpasyar ano mawayaan kayo manong. Uwin, umay kaming tumanay. Ado, tinagkurakan nanang. Ket ko ti bumawi kang kuana. Ay na, agyaman naklaunay, ta naka-ameris ka matlaangan manong. Sang kadamag da kayo ngamin ni nanang. Aywan gayam, pasensya kan iti insawsawang ko idikin ka. Okay lang, ating ko. Tinapatag at nakamiris ka matin. Uwan manong, dakkel nga agpaiso ti 10,000 adaw-dawatak idi kada kayo. Mawata ka kahit mga bungga ti kasangay ni nanang. Gaminton sumaruno, di ko makabailan tayo agastusan ating ko. Uwan manong, saanan ang maulit day jay? Sige, pakata nga rutin. Dapat nga minti trabaho kinton matamtama. Siyak ti night shift ita. Sige manong, di uliwayan ti umay agpasyar dito'y balay ah. Uwan ating ko, ay nawaw. Di ka matanagan. Ikan mi ni nanang iti oras, tapno saan agumurgura. Ay nawaw! Normal laeng ti saan a pakikinaawatan dagiti agkakapsat. Ngamno agpakumbaba ti tunggal maysa, maala dayta iti nasaya at asaritaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.